Аҟәатәи абаза еиԥш ыҟам аҭоурыхтә мал аҵаҵәахуп. Аҿыцра збарц зҭаху зегьы рзы абаа ашәқәа рзаанартит. Аҭоурыхтә архитектуратә музеи «Ҳәырԥсарра» Аҟәатәи абаа аартра иалахәын Аԥсны аиҳабыра. Ҭоурыхла анкьа абахҭас иҟаз ахаҳәтә ргылара аҩныҵҟа асасцәа аҭыԥан ирзеиҭаҳәан идырбан зқьышықәсақәа зхыҵуа ахаҳәқәа, ажәытәан иныҟәыргоз рхы иадырхәоз абџьар, аҳәызбақәа, ажәытәтәи аҭоурыхтә хсаалақәа. Большой интерес вызывает. Вот сегодня даже со вчерашнего дня активно начали. Да, во всех информационных средствах, да, информации, везде, на всех площадках. Очень хорошо. Историю все любят, теперь её надо ещё досконально знать, вообще будет хорошо. Аҭоурыхтә факультет адекан Алик Габелиа Аҟәатәи абааш адгьыл ҵакыраҿы раԥхьатәи аныҟәарақәа рзы имҩаԥигеит Аԥсны анапхгара. Хаҭала абаа аартра иалахәыз асасцәа ирзеиҭеиҳәеит, идирбеит аԥсуа аҳ Келешбеи Чачба анышә дахьамадаз ихагылаз ахаҳә ахәҭақәа ракәзар ҟалоит ҳәа ирыԥхьаӡо аԥҽыхақәа. Фотографии, помнишь? Вот есть фотографии, которые... И вот какие-то детали, которые мы нашли вот именно несколько лет тому назад. Архитектуратә музеи «Ҳәырԥсарра» ажәҩан аҵаҟатәи амузеины аҟаҵара аидеиа изцәырҵит Аҟәатәи абаа аиҳабы Аинар Инал-иԥа. Апроект ду иазԥхьагәанаҭон ари аҭоурых-культуратә ҭынха еиҳа ахылаԥшреи азҿлымҳареи аҭара. Аҟәатәи абааҿы имҩаԥысуаз аремонттә усурақәа реиҿкаара алыршахеит аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи иазоужьыз ахарџьала. Занааҭла иҭоурыхҭҵааҩы, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Дмитри Маршьан апарламент аҿы иҟаиҵаз ажәалагала иабзоураны аусурақәа хацыркын шықәсқәак раԥхьа. Идея этого проекта, то есть идея была в том основная, чтобы немножко, не сильно поменять концепцию заповедника и сделать из её из узконаправленного археологического объекта, сделать её доступной для посещения, в том числе туристов, то есть сделать из неё культурный центр, научный она, научным центром крепость была, есть и будет, а вот сделать её ещё доступной с точки зрения вот культурной ценности, сделать её и позволить в том числе и туристические маршруты поработать, экскурсионные, это позволит нам вывести заповедник из списка дотационных объектов в список самоокупаемых, самообеспечиваемых. Аҟәатәи абаа аҩныҵҟа еиуеиԥшым ашықәсқәа ирыҵанакуа атематикатә зонақәа быжьба алкаауп, иқәҵоуп ахаҳә ҟьаԥс, ашьаҟа ауаа рымҩа алганы иҟаҵоуп, агәамҭаԥсарҭақәа ргылоуп, аҳәырԥсарра алашарала еиқәыршәоуп. Аԥшаарақәа ахьымҩаԥыргало аҭыԥқәеи аекспозициақәеи рҿы аҭыӡҩыратә ҭӡамцқәа кыдуп. Убасгьы Аҟәатәи абаа рыцқьарақәа ирыхрыжьит. Уажәазы ихыркәшоуп раԥхьатәи аетап. Аԥхьаҟа аҩбатәи аетап аус адулара напаркра азгәаҭоуп. Аера ҿыц иалагаанӡа ахәбатәи, афбатәи ашәышықәсқәа ртәы аҭоурых зҳәо артефактқәа, ргыларақәа абра нас еиуеиԥшым аадырԥшхьеит, ирыԥшаахьеит. Ари аҭыԥ хадара амоуп аҭҵаарадырразы, ҳәарада, археологиатә ҭҵаарақәа, аусурақәа мҩаԥысуан анкьагьы, иахьагьы имҩаԥысуеит. Ари ҳаргәырӷьартә иҟоуп. Аҭоурых ду змоу аҭыԥқәа, ҳәарада, ҳа ҳзы аартра аҳәынҭқарратә усуп. Алшара дуқәа ҳамамзаргьы, аха излаҳалшо ала, хәыҷы-хәыҷла ҳара аԥсуа ҳҭоурых, ҳара ҳаԥсҭазаара атәы зҳәо, ҳҭоурых атәы зҳәо, есқьынагьы иааҳарԥшлароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит абри аџьабаа дызбаз. 1866-тәи ашықәсқәа раахыс Аҟәатәи абаа аҩныҵҟа археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥысуеит. Усҟан ауп ари адгьыл ианабаз раԥхьатәи ажрақәа. Аҭоурыхтә факультет астудентцәа есышықәса аԥшаарақәа рнапы рылакуп. Иара убасгьы рхықәкы хадақәа иреиуоуп Келешбеи Чачба анышә дахьамадоу аҭыԥ аилкаара. Абра иахьа ижәбоит нас аҭоурых ҳаԥсынра, абри ашыԥсра дуны иаазырԥшуа, даара еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыԥшаахьеит абра. Убри иаанаго убриоуп, Аԥсны баша-маша иҟамлаӡеит, ари аҭоурых дуӡӡа змоу аҳәынҭқарроуп, даара аус бзиа иаҿуп, ҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп, абра уахгьы-ҽынгьы аџьабаа збо, ақалақь ахадара, ҳаргьы иҳалшо ала хәыҷы-хәыҷла ҳрыцхраалоит абра аусурақәа ахьцо есымша. Азҿлымҳара дуӡӡа аҳҭоит, ҳахәаԥшуеит, ҳааиуеит, ҳрывагылоит. Аҟәатәи абаа иаҭаауаз зегьы ирбашаз рацәан, аҭоурых ззымдыруаз рзы иаҳагьы аинтерес аҵан. Мы из Нижнего Новгорода. Мы у вас второй раз. Были в прошлом году. Ещё была крепость закрыта, а сейчас попали вот на открытие. Древности. Очень много древностей. осколки, черепицы, вот эта каменная кладка древняя. Мы даже потрогали всё это руками. Очень приятно прикоснуться к такой древности. Так что нам прям очень понравилось, мы довольны. Аринахыс аҭоурыхтә архитектуратә музеи «Ҳәырԥссара» Аҟәатәи абаа иаднакылалоит аԥшьаҩцәа аҩналарҭа «Ахә ахшәааны». Аҭыԥантәи ауааԥсыра рзыҳәан абаа ашәқәа хәыда-ԥсада иаарҭхоит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.